Hi le ka G1 Solly Makamu Channel, channel leyi nga number 1 misava hinkwayo hi ku mi tisela minongonoko ya xiyimo xa le henhla. Namuntlha hi le ka ni huma kwihi, hi lava ku twa ku ri sesi wa hina lava hi nga na vona lawani va ta va huma kwihi ku za va tikuma va ri lava nga kona. I muacti wa switori aka Mafenya Brothers, i mucini aka Solly Makamu na le ka HIV Makhense, i muakatiko etikweni ra South Africa. So hi lava ku twa swo tala hi vona. Ni kombela xo sungula mi rhanga mi amukela vayingiseri mi tlhela mi va byela ku hi n'wi mani wa le kwihi. Okay. Xo sungula na ma amukela. Mina hi mina Rhandzu ni wa ka Sambo. Mina ni ta ni huma hi le ka Michipisi. Kahle kahle ni bebuliwe ka Michipisi. Hi Mhani Johanna na Freddy Sambo. Ni kulele ka Michipisi, ni dyondza xikolo primary ni ri ka Michipisi. Kusuka kona ni ya high school a Mbanyele ka Mapapila. Ni ya dyondza high school ya mina kona. Ivi kusuka kona hi rhurheli ka a Jerome la va nge le Mbutayivuyi. La na sweswi na ha tshamaka kona. Okay, laha mi nge te ni tswaleriwe ka Michipisi mi ku hi a ni twa nga mi lava u ta vula ku hi 1980 kumbe hi 1990. Oho, a ni la ku vula na swona sweswo. Oho, mi nga hi byela loko ku ri ku mi comfortable hi swona ku. No twa nga ku se vanhu va ta chava. Oh. Oh. Se mina ni bebuliwe hi ti 17 ta May hi 1988. Okay. Yeah, hi byeleni la, ni kombe ku mi vitana ku sesi Rhandzu ne? Loko mi kula, like loko ma ha ri xikolweni, ku na lava va ku a ti voni ledyiya swi endliwa hi mhaka mahanyelo. Va ku or va ku lexiya or va ku luya or va ku leyi a mi fita ku vitaniwa njhani ledyiya leyi lava or lexi and why? Me a ni vitaniwa ku lexiya. Okay. A ku ri me lexiya hi mhaka ku a ni ri a ni nga kulangi, a ni ri tsanana kahle kahle. Okay. Se a va ni vitanisa swa swo ko vo lexiya Rhandzu, lexiya Rhandzu swo taniya. Yeah. Mahanyelo ma ri njhani? A mi ri savage, a mi hanyeka, a mi rhombini? A ni rhandza ku hanya na vafana kahle kahle. Why? A ni nga a ni nga rhombangi. A ku ri na buti un'wana ni n'wi tolovele swinene wa makhelwani wa mina ni nga kula na yena. Va le Kwele ka Michipisi. Se a ni tala ku tshama tshama na yena. Se a swi endla ku laha a va ku a ri kona ni va ni ri kona ene ku na vavanuna ntsena. Se a ni tolovele ku tshama na vafana, ni le xikolweni a ni tshama na vafana, a ndzi tshame back seat. Mi dyondze yini ka vafana? A ni dyondzanga nchumu. Kuma ku ma tisola ku. Nchumu lexi ni nga xi vona xa right Xa nkoka. vafana, Ne. Se ma tisola ku loko a ni lo tikulela na vanhu va xisati ku Ma swi vona nyana? All right, hi byeleni laha, ne? Ni kombela hi rhanga hi mhaka ya ku acta. Ni twa nga ku hi yo yi nga koma than ka leswo cina, ne? Swi ti njhani mi za mi tikuma mi kha mi acta? Vo tala va ta ku a ni acta ngopfu mina exikolweni. Van'wana va ku a ni ri acta tikweni. Van'wana va kha va hemba. Mi kuma ku u sungule kwalaya hi nga n'wi vona kona. Swi ti njhani? Okay. Mina ka ku acta a ni zangi ni nga acta before. Ka Mafenya Brothers. Okay. A no sungula kwalaya loko ni sungula ka Action 10. Yeah. Hi loko mi ta acta part liya ya ku mi tsaleriwa xipapilani, mi tshame a restaurant. Hi ri ku dyeni ka swidyanadyanani kwalaya. A mi va mi kha mi titwa njhani? A ni More a ni special. chuha. More special laha ka ku mi fanele mi acta mi kha mi dya. A ni se u sungula ku tivutisa, a mi ni dya swona. Layani loko ni acta a ni nga swi lavi mina totally. Ene Okay. reason ya ku me ni nga swi lavi swo acta ni a ku ri timhaka ta ku a ni ri vukatini. Ene se a va fanele va ni vutisa ku me i Solly Makamu ni n'wi tive xinjhani, ma swi vona? Se a ni Eish. chava sweswiya swa ku loko se va swi vona va ta ku se me ni rhandza na Solly. Se mi ku, eya, ni to yini? Se ni ku, a redzi. Na ni ya ti actela. Okay, ivi loko se yi huma ke? Loko se hi huma ha swi vi kahle hi ku a ni nga ha ri vukatini. Oh. Ni kombe ku twisisa kahle xitori lexi. Mi act mi ri vukatini. Loko hi huma mi nga ha ri vukatini. Loko hi huma ni nga ha ri na problem. Ni tlhela ni va proud hi leswi ni nga actisa xiswona lahaya ni twaka ku a va famba ni nyiki tiphati to tala. Eish. Ni sure ku loko a ku nga ri timhaka ta vukati tin'wanyani ta tona a mi ta va mi ti komberini ni tatisenyana. Se ni byeleni ku kusukela lahayani ne a ni van'wanyani mi kuma ku ni swi vona ka vanhu vo tala na hi le ka tinqambi tinene ne loko munhu a heta ku humesa album wa cinca like mahanyelo. Mi kuma ku un'wana u te cha kan'wenyana ne ka ngula ya vutivi sa ku a na ha ri safe la tikweni, a na ha ri safe la tikweni. Ni vula ku mi titwi njhani endzhaku ka leswi ya ku se ni sungule ku ti teka njhani n'we n'winyi before hi ya ka ku vanhu a va ku yini? Yeah. Mina a ni tekela nyana henhla leya swa ku a ni kombi ka TV. Sweswiya se a ni borheka loko vanhu va nga ni voni ku hi mina luya. Mi za mi boheka ku ti tivisa. Mi za mi boheka ku ti tivisa. Yeah, na yi twisisa. And then kusuka lahaya mi yi kwihi acting ya n'wina, swi heleli kwalaya kumbe swa ha yi mahlweni? Ni tlhele ni acta ka Action Level. Okay. Ya Mafenya Brothers. Ya Mafenya Brothers. Byelani lava va nga mi tiviku ku hi n'wina wihi lahaya ku nkarhi wun'wani swilo swa cinca. Lahaya ka Action Level hi mina ni va ni ri mhana Gugu laya. Okay. Loko Gugu a ta ku kombeni ka nuna wa yena. Okay. Se ku va ku ri mina mhana kona laya. Oh, eish. Ene loko mi ku Action Level mi a ni nga ehleketi ku mi vula liya. Se sweswi hi kona ni swi tsundzuka ku na liya. Se a ni ti byela ku liya leyin'wana hi yo Action Level. A mi ri mhana Gugu loko Gugu a ta mi komba nuna. Mi sungule ku a ni ku na ku mi swi vona ku lera ro sungula ne a ni tikeriwa hi na yini sweswi ni xi improve-ini kumbe lera ro sungula ne a ni swi bini ka yini na yini sweswi ni flopini ku vi yini ku hambana ka loko mi nga ku endla ka number 10 na loko mi nga ku endla ka number 11. A ni nga ha chavi. Okay. A ni le ku sunguleni a ni chava, a ni nga chavi swa le vukatini ntsena, a ni chava na ku tikhamera. Tikhamera. Ni kha ni nga endli swona. Se ka liya vumbirhi se a ni swi tiva ku khamera ve ra yi langutiwi. Okay. Na vanhu lava va nga la kusuhi na hina ni acta leswiya swa ku hi vambirhi na loyi ni actaka na yena kumbe ni nexe. Ku ri ku va ku tele. Na vona, Okay, na mi twisisa. And then kusuka kona mi tlhe mi acta na ya number 12. Rhangani mi byela vanhu ku ka number 12 mi va mi kha mi endla yini? Okay, ka number 12 ni va ni ri mhana Mambuxu laya. Okay. Ni va ni ri nsati wa Mackenzie. Okay. And then kona ku cinca loku ku nga va kona lexi sa mi swi twa ku se xa hambana na letiya tin'wani timbirhi letiya ta khale i yini? I ku swo tala se a ni nga ha byeleteriwi ku layani mi ndlisa ku njhani njhani. Yeah. So a mo swi twa ku se swa fita ku na leswi. Swin'wana ni tinghenisele loko ni swi hleketa. Munhu loyi a navela ku fana na n'wina mi nga n'wi byela yini? Loyi a ngo lo he van'wanyana ni va rhanga va acta swikece tikerekeni va acta ka ti-culture. Loyi a ngo sungula ku acta hi le ka TV ku fana na n'wina a nge mina no lava ku sungula ku ya ni ya sungula ku acta hi ku kombeteriwa. Mi nga n'wi byela ku na problem ya yini kumbe ku tsakisa ngopfu yini ka swona? Oho, mina hi ku ya hi mina a ni voni ku ri na problem laya ku acting. Sweswiya munhu a byeriwaka swona a act ku ya mahlweni swi endla ku munhu a va a kha a dyondza swin'wana. Okay. Eve loko ku ri na swin'wana munhu a nga chavi a vula ku mhani hleketa ku ni nghenisa na leswo karhi karhi. Yeah. E va endlisa sweswiya ku ya mahlweni a ni ve magoza ya miliyoni ma sungula ka rin'we. Yeah. Swi endlisa sweswiya munhu a nga tikuma a ri kule ngopfu. Okay, he mhani Rhandzu, i yini lexi mi xi twaka ku n'we hi mpfhuka mi sungule ku acta ne? Se xi mi onhelini? A ni tisoli nchumu. A ni se vona nchumu xo ni onhela ka ku acta. Okay, ni sure ku za mi nga tisoli swi komba ku na leswi mi swi twaku ku swi mi vuyerisi swona. Swi mi vuyerisi yini? Ku tiveka. Okay. Vanhwini ku ha xi xo tsakisa ku fana na ku vanhu va ku kombetela leswaku hi liya sweswiya va a ni va Va tsakile. Hi liya a hi yona swilo swo taniya va tsakile. Se swa ni tsakisa leswiya swo taniya. Okay. Ni kombela hi ya a makete ni loko hi vuya makete se hi ta vuya hi nghenela leyo cina. Mi ta hi byela ku za n'we mi sungule ku cina siku ro sungula loko mi ta boha xibelani a ku humeleli yini. Okay. Inkomu. Juas on the beats. Hi le ka G1 Solly Makamu channel leyi nga number 1 misava hinkwayo hi ku mi tisela swilo swa xiyimo xa le henhla. Hi leswin'wanyana swilo swa xiyimo xa le henhla hi na n'wavuswikoti wa hina Rhandzu Sambo kwala ka Ntokoto Studios. Mhani Rhandzu, mi swi tivi njhani ku ma swi kota ku cina? Okay. Mina ni kule ni kha Tlakusani nyana voice ni twa nga ku mi le hansi nyana. Hi leswo ni kule ni kha ni cina. Okay. Va ni tiva ni eka Mchipisi, va ni tiva hi ku cina. Yeah. Mi dumile eka Mchipisi. Va ni tiva na loko hi hlangana va ni vutisa ku wa ha cina ke? I khale ni le xikolweni a ku ri hina tikhwesa. Okay. To cina a hi nga dumangi hi ku pasa. A hi dume ngopfu hi swilo swo cina. Mi tsakisiwa ngopfu hi yini loko mi kha mi ya ku cineni? Ni tsakisiwa hi leswi vanhu va ku xiswona ku komba ku vele swi le ku va tsakiseni leswi ni nga ku swi endleni. Se swi ni khoma ngopfu kahle ngopfu. Mi tsakisiwa hi leswi crowd yi endlaka xiswona. Okay. Ni tlhe a ni ti rhandzela ku cina se swi va swi kha swi ni tsakisa loko ni kha ni cina hi ndlela leyi. All right. Mi le ka band ya Solly Makamu ya hina la ka Ntokoto Studios. Mi ngheni njhani? Okay. Hi leswo ni hlangana Botsholi hi 2013. Yeah. A hi ri ka leswi swa strike xa ka Malamulele xa masipala. Yeah. Se a hi hlangana le ku pfaleni. Yeah. Se a ni ka tivaniwa layani, plus Solly Makamu khale ka hina ku va vone kusuhi. Yeah. Se hi ve hi tivana kwalaya. Okay. Ivi mi nghena bendeni. Ivi siku ro sungula ni nga ha ku performeni va ni WhatsApp-ini va ku va kombe ku famba na mina. A hi performa a Green ko DJ ka wun'wana mfundhisi. Ivi vhele ni famba ni ya ku performeni swi va kahle hi vuya. Se kusuka kwala na va ha siyangi laha va performa kona minkarhi yo tala ni va ni ri kona loko ni ri kwala kaya. Okay, loko mi kha mi cina a bendeni ne? Na ku cina hala a mi dume hi kona mi nge va ha mi vutisa ku ma ha cina na? Ku hambana ku va ku ri kwihi, like ku cina le ka ku cina handle na ku cina la nqambi? Okay. Leswiya swa ku cina le a handle. Phela no tiviwa hi lava hala ka hina. Hikuva ni tiva ku hi mi mani. Se leswiya swa ku cinela nqambi ni tiviwa hi vanhu hinkwavo. Hambi hi le Bushu, hambi hi le kwihi. Van'wani vo ngo va nga ni tivi vito, mara va swi tiva ku hi lava ya vo cina na Solly Makamu. Okay, swi borhanyana hi yini mara ku cinela nqambi loko se swi compare-iwa na leswiya swin'wanyana? Ah, mhani, se borhiwa hi nchumu, a ni voni xo borha laya. Okay, ka tinqambi mi twa nga ku i mani mi twa ku ya beat ya yena ne yi nga ni phushisa kahle loko siku rin'wanyana ho tshuka hi hlanganini ni n'wi cinela? Ah, se swi hleketa sweswo. Swi hleketeni sweswi, hi mi nyikanyana minete mi swi hleketa ku mara mani mani a nga bede ku ni twa nga ku ni nga n'wi cinela. Xinyori. Lavan'wana ni va vona. Vayingiseri, le ka G1 Solly Makamu channel leyi nga number one hi ku mi tisela swilo swa xiyimo xa le henhla. Na mi twisisa swinene, mhani Rhandzu ne. Ni byeleni laha mi tirha na vo mani aka band ne, ene mi tirhisana njhani? Laha bendeni ku va ku ri na ku na Solly Makamu. Ku na Majojo. Ku na Ntshovo. Ku na Sisla Malala. Se laya a ni se va na problem kahle kahle bendeni. Hi tirha kahle ngopfu, hi khomanini, a ku na ku holova, hi endla swilo swin'we kahle kahle. Okay, mi nga borhiwa hi loko ku humelela yini? Ni nga borhiwa hi loko ku ta vanhu vantshwa. Leswaku a ni lavayani va tolovelile ene a ndzi vona problem ya vona. Se ku sungurisa na vanhu vantshwa na hala ku va dyondza ku va hanyisa ku yini. Okay, a ni lavi hi vulavula hi mintsengo ne, mara mahola? Eh, a hola. Swi famba njhani swa mahola? Ni vula ku mi hola loko swi tiyini? Oho, loko hi ya ku performeni kun'wana na kun'wana laha hi performaka kona, na loko hi suka makaya, hi suka hi lombe na swikweleti, hi kha hi tiva ku hi ya ku cineni. Se loko hi vuya, ha swi ta ku yi vuya yi kha yi mama laha bodini masiku hinkwawo. Na mi twisisa. Hi ku ya hi n'wina ne, ni tshama ni twa vanhu van'wanyana ne va ku hina ho promota, like hi promota tinyiko ta hina. Ma swi vona, ku fana na leswa swa ku va twa ku mani mani u xuta music video, a fika a xuta a kha a ti cinela, and then loko yi huma ku hi mina, hi mina, hi mina, hi mina, a nga lavi mali ne. Se ku va na van'wanyani va ku na loko ni kombela mi hindza hi laha hi le ku xuteni ka video ne, a ku se mali ya kona ke. Ma swi twisisa, hi pima ku vanhu va hambana. Mi nga va advise ku yini, like va chargisa ku yini ka tinqambi, kumbe va swi tshika va promota tinyiko? Mi nga va advise yini vacini kuloni? Mina na swilo swa promota ni vo ku nga ri problem. A ni vo sungula, vo tala va sungule hi ku promota kokuya. Ivi va ya va kha va Ivi va ya va kha va ya. Se a ni loko munhu a promota swi endla ku vanhu va ku tiva laha swa ku se ku fambeni ka nkarhi hi kona munhu a nga ta laha mali. Swi va kahle. Mina n'wana? Na n'wana. U ri yini loko mi yi ku cineni? Wa tsaka kumbe wa gungula, mhani yi endla yini na? Okay, Glen u kona na n'wana wa mfana, u na 15 years. Se Glen u kulwa ni loko ni ya ku cineni wa swi tiva ku mhani yi ta vuya na mali. Yi ta ni boost. Na loko botsoli va fika hi ya rhwala ku xibelana chebutini. Hi ku tsakela ku xi ta vuya yi kha yi mama bodini. Okay, hi ye a yi humesaka bodini, yi vhele yi fikela emavokweni ma yena. Okay, na swi twisisa swinene ne. na lava va ku mi kuma ku ye wa cina and wa swi twisisa swilo, u swi twisisa the way mi swi twisisaka swona, mara ka vona a va swi twisisi. Mi nga n'wi xavelelela mi ku yini aka ndyangu wa yena loyi va nga pfumeli ku va ka vona? Okay, ni nga ku a va tshiki n'wana, a va n'wi tshiki kahle kahle a ti endlela swa yena, a ni hi leswi yena a twaku nga ku swi kota ngopfu. Ku fambeni ka nkarhi va ta swi nga endleka kha ya kule sweswo swo cina, ene vo va nga swi voni ku u ya kwihi. Se ka- Na lexi a nga ka ve le vukatini ke, lomu kuma siku se ka wa va swi twisisa, mara se u tekiwini, se hala vukatini ku va nge e-e, la hi la munhu wo tshamiseka. I ku cina a swo ndlanga ku se munhu o va na nuna wun'wani. Na mina loko ni sungula ku cina a ni ri vukatini. Mara a va nga ri na problem liya ya ku swi vula ku vavanuna va yena. Loko hi ya ku cineni, hi ya ku cineni, a hi yeli ku tekiwa. Ni kombe ku yi vutisa leyi. Ma gangisiwa loko mi ri ku cineni? Ha gangisiwa ni ku na vavanuna laya. Se mo swi yini loko mi ri vukatini? A ho huma ka swona. Mi va bambisa. A hi va nyiki na chance yo. Na mi twisisa swinene. Marito man'we mo hetelela ka vayingiseri va Munghana ka vayingiseri va G1 Solly Makamu Channel. Hi wa? Okay. Mina a ni ta ku hinkwenu n'wina mi tsakelaka swo acta leswi endliwaka hi mina, leswi swo acta swo cina swi endleni mi swi endla hi matimba. Ka rin'wana ra masiku ani swi ta mi yisa kule. Nkarhi wun'wani kumbe nga vulavula mi duma ku fana mina kumbe ku hundza mina, hi sweswiya i mhani nga tiveki helo, mara hikuva ni kha ni cina ni tiveka kule. Ene swi hi ku ni endla swilo swi ri swimbirhi, ani ku na lava va nga ni tiviki ku acteni, va ni tiva ku hi swo cina. Se Hi ku va na vo mi tiva hi swi Hi ku acta. Hi ku acta, va nga swi tivi ku ma Ma cina. cina, Se swi endla ku ni tiveka masayiti hinkwawo. Ma swi vona. All right, lava tsakelaka ku a ni mi kuma ku munhu u na ti-fans, nkarhi wun'wani a nga swi tivi ye n'winyi ku ti tele ku hundza mpimo, to ka ti nga swi tivi na to ku ti ta n'wi kuma kwihi. Va nga mi kuma njhani, like swa ti-Facebook, ku hi n'wi mani, bla bla bla, sweswo swo tala. Okay, leswiya swo tala tala ni hava swo Instagram na mpahla ya kahle ngopfu. Se laha ni nga kona hi le ka Facebook. Ni Rhandzu Sambo ka Facebook. Na account yin'we yaleyo ntsena. Okay. Hi khensile swinene ku va mi fambe na hina, mi za mi ta fika lani, hi nkarhi lowu landzelaka hi ta mi tela na wun'wanyana, tanihiloko va vulini ku va tirha va ri na van'wanyana. Inkomu.